Heddiw, yn y bregeth, rydym yn mynd i fod yn edrych ar gogoniant Duw. Mae'r gair gogoniant yn meddwl sawl peth sy'n gallu bod yn gymhleth ac anodd i ddeall weithiau. Dyma rhai geiriau eraill i helpu ni ddeall. Clod, bri, anrhydedd, gwychder, harddwch, disgleirdeb. Ond, mewn gwirionedd, dyw hyd yn oed y geiriau yma ddim wir yn ddigon i ddangos gwir gogoniant Duw. Mae Duw yn ogoneddus, yn graidd ei natur. Mae e'n berffaith ac yn ddwyfol, divine yn Saesneg. Gwerth priodol Duw yw ei ogoniant. Sanct, sanct. Sanct yw arglwydd y lluoedd, y mae'r holl ddaear yn llawn o'i ogoniant. Ond fe greodd Duw y byd mwyn i ni allu gael perthynas gyda fe. Ond, rydyn ni yn doredig, yn ddrwg ac mewn pechod, ac roedd angen iachawdwr, Iesu Grist, mab Duw, trwy ddod yn un ohono ni, wrth iddo fyw fywyd perffaith yn ein plith. Cafodd ei ogoneddu, trawsnewid, a'i ddangos yn ei uchelder, trwy y groes, yr atgyfodiad, ac yna, yn yr ysgyniad. Fel Cristnogion, mae Duw yn dangos ei ogoniant i ni trwy y cread, yn ei air, ac mewn moliant trwy ein gweithredoedd ni i bawb o'n cwmpas.